Selamat siang, selamat siang. Nah, napa tu resep camu-camu. For kamu tu hobi ba camu-camu, langsung jo kamu beking sana ini. Gampang. Kalo kamu mo beli, mahal. Iyo to? Nanti Om Buds kase tunjung depe bahan-bahan. Kayo sia tu bahan-bahan samua. Cuma ini nanti Om Buds kase lia pa kamu berapa banya depe takaran mo kase, deng depe cara babeking. Itu dia. Langsung saja. Bahan pertama, kamu musti sadia sana ini topong trigu. Om Buds ada pake sana tu topong andalan ini, segitiga biru. Nyanda endorse ini, mar memang garu langganan Om Buds pake ini. Pake dua leper saja. Nyanda usah terlalu banyak. Nah, ini tu musti se lebe. Ini kamu pake sana topong beras. Ini sekitar 8 sampe 9 leper. Nah, kamu musti se takar jo sana. Biasa ke kamu, kalo Om Buds kase tu di timbangan-timbangan, kamu minta depe resep di leper to. Nah, ini jelas, depe leper ini kamu pake jo sana sekitar 8 sampe 9. Abis itu tu depe maizena. Depe maizena ini pake sana dua leper bumbung. Nah, ini depe takaran pas kwa ini. So nyanda mo lari depe takaran. Abis itu kamu pake sana susu bubuk. Nah, ini Om Buds ada pake Dancow tu kecil ini. Abis itu kamu pake sana depe baking powder. Ini baking powder kamu mo pake cuma sekitar 1 sendok teh saja. Tidak usah banyak-banyak. Nah, abis itu nyanda lupa pake gula pasir. Nah, depe takaran ini sekitar 3 sampe 4 leper, 200 gram dia. Abis itu pake sana tu apa kore, garang sadiki. Nah, ini garang ke mo biking creamy pa dia. Tidak lupa kamu musti pake tolor ayam supaya karo lebe mantap, iyo to. Mar kalo kamu ke tu nyanda alergi ba pake tolor bagini, nda usah pake tolor, nda apa-apa. Nah, abis itu sudah, torang so mo ukur depe susu UHT. Ini susu Om Buds ada pake sekitar 200 mililiter. Nah, ini depe ukuran pas ini. Depe adonan mo jadi apa? Mo ba aer sbantar, mar depe ukuran pas bagini. Pake sana 200 mililiter. Sebelum kamu campur tu susu, kamu se campur jo dulu sana tu depe apa, depe tolor deng depe apa itu, depe gula pasir. Nah, abis itu sudah langsung kamu se isi jo sana satu kali samua deng tu depe susu UHT itu. Se campur. Ini musti se campur kayak ini, musti se campur bae-bae, se campur gaga-gaga dia. Se tacampur samua depe adonan, baru so siap langsung torang mo kase maso blanga. Om Buds ke ada se cepat ini supaya ke nyanda talalu lama di video, iyo to. Nah, sudah, ayo. Kalo dia so tacampur gaga baitu, kamu se panas jo sana tu blanga. Ini ke lebe bagus kamu pake sana blanga teflon. Cuma depe suhu ini jangan talalu panas. Pokoknya cuma mo se panas sana api pelang skali. Ha, kalo dia so panas bagitu, sudah langsung kamu taru jo sana, kong kamu se putar-putar baitu supaya depe adonan itu menyebar. Nah, kayo dia e. Biking sama di Om Buds ada biking ini. Pokoknya depe api, kamu so lia sana depe api e. Kase slow depe api. Nembole talalu besar. Kalo talalu besar sudah, rengis dia. Nah, ayo sudah. Sebelum dia mo bakering, kamu se maso sana tu keju. Nah, keju ke kurang, tergantung kamu pe selera. Kalo mo pake se banya, boleh. Nah, kalo Om Buds ada pake cuma model bagini. Abis itu kamu ambor sana dengan meses. Nah, kalo ke kamu ada susu kental manis, boleh kamu pake susu kental manis atau kacang yang so alus. Kurang tergantung selera depe topping, iyo to. Nah, kalo dia so model bagini, so bamera, nah, ini so siap. Langsung kamu ambe jo sana leper, kong kamu se apa, se taenga sana depe pinggir-pinggir itu. Nah, kalo dia so taenga bagitu, kamu pake sana tu sondo kayu. Nah, ini sondo kayu, kong langsung se lipa jo sana baitu dia e. Nah, kamu lia sana depe model itu e. Odo, do, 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 do. Mantap kar skali. Nah, gampang tu babeking. Nah, supaya ke kamu ada apa? Ada resep baru kalo mo biking camu-camu. Ini kalo mo pake bauni sana TV, nah, kamu lia sana depe tore-tore ini. Ada, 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 ada. Sombayang kar dulu. Iyo to, harus mengucap syukur. Apapun yang terjadi, harus mengucap syukur. Itu dia. Ada, memang kar tore-tore mantap. Om Buds mo kase info ke pa kamu. Tu pengikut di lama, tu di dapur Om Buds. Nah, itu orang so rombit depe halaman. Jadi, for kamu jangan tertipu. Itu dia cuma ja ambe tu Om Buds pe video, kong dia upload ulang situ. Om Buds so nyanda pernah ba live di situ. Jadi, kamu so boleh se tinggal di sana tu page itu. Nah, Om Buds pe page baru sekarang cuma Om Buds, nyanda ada nama laeng. Oke, baitu jo Om Buds berdoa for tu papancuri itu, ya, mudah-mudahan karu sehat-sehat terus, iyo to. Tuhan nyanda tutu mata dengan ini kejadian. Baitu jo, nanti torang bakudapa di video-video selanjutnya. God bless.